Omo, something dey happen o. This video, make we watch am together. Make una see wetin happen for inside this video. Una see this young guy, na TikToker. E get 500,000 followers. E come decide to appreciate people, like give them gift. And the guy carry bunch of money enter inside Naija, my people. Wetin my eye see, in short, Nigeria people dey fear to collect money this time around. Abeg, because of the music wey dey inside, I decide to silence am. Just dey watch the video. Una see as guests, people take dey run for money. Dem no wan collect. Omo, make una just dey watch the video. Nigeria people dey reject money now. As this hardship dey for inside Naija, dem say no, dem no want free money because dem don know wetin dey happen for inside Naija as we dey talk so. Whereby people go give person money, the person no go know as e come be again. Some people dey talk say dem dey use am dey buy their destiny. Some talk say dem dey use am dey collect something for their body, especially girls, my people. Naija don wise. Naija don know wetin dey happen. This guy, e give more than 10 people money, dem no take. Except these two old women. Na dem come collect this money for this woman hand. And before dem even collect the money for this guy hand, dem first look back and front, my people. The boy dey put money for their hand. Dem go do am like this. Dem say no, dem no want. This their hawking business is just okay for them because of wetin dey happen right now for inside Naija. Because of the gist wey be say dey run around for inside Naija concerning guys giving people money, something wonderful go happen. My people, this one, e really shock me. As I watch this video, I say no be only me go watch am. I go share am make people see wetin dey happen for Naija. Naija don dey reject money for people hand. Where we dey go right now? Omo, this video, e shortalize me. What do you guys think about this? Just drop your comment at the comment section. Please share this video and follow this page for more interesting video. As you do so, God Almighty will bless you. From me to you all. Bye-bye.